cultúr an ceol agus an tionchar tarachtachtú. Cuireann an ceol linn buile le daoine ó tionchar na tíre tá cardjogging ag uorcaí agus áiteanna eile a bhfuil muid le traidisiún ceol. Tá mé ag seanam an chláiste ar faoi leis agus bíam an clochta le an lá mar tugann siad seansú má cardide ag eil gach seachtain agus cardide nua a eil. An ceol iontach tarachtachtú mar tugann sé codhhaid deis na dúin taisteal hartar an dón mar hampla bhí muid is Spáinn coppla bliain ó hin ag seanam ceol agus buailmuid le daoine ó cultúrtha eile agus is deis ar ó sin dultha agus buailú le daoine nua agus feicáil áiteanna nua. Sa saoir bheith me ag dul go maithrótaí ar fear trí seachnia. Tá méid dul go mór le bheith neamhspleách ó má theismóirí agus tá muid an eice leis an airgeann sin fásta, so bheith muid ag deanú sport agus ruí mar sin agus bheith muid ag glóirte Ghaeilge. Tá andú lugam sa Ghaeilge bhí mé ag fóla mé ó bhí mé 2 bliana d'aois in san bonscoil agus an sin thuí mé ar Coláiste Caitríona in Ard Mhacha. Maithí am anbhród nar téan muid thar bhí an daoine ag arcaíonn agus ag buint soltas cultúr sogin agus maithíonn mé go bhfuil an cultúr na hÉireann iontach speisialta agus tá gach duine iontach congrach lena chéile mar dhealar sin. So yeah, tá sé special sin aice.